Аҳҭнықалақь аҿы ауааԥсыра рымаҵ зуа ауаажәларратә транспорт аныҟәара иацу апроблемақәа есышықәса ицәырҵуеит. Аиҳаракгьы аԥхынтәи аамҭазы, избан акәзар, ирласны ихәлаӡом. Ауаа русқәа ҟарҵонаҵы хырхарҭақәак рахь ахәылбыҽха ихәлаанӡа ауаажәларратә транспорт аныҟәара иаҟәыҵуеит. Абри аҳәса сарҳәон, ахәылбыҽха аус ҳаналгалак ҳазго ыҟам. Маршрутка ыҟам, автобус ыҟам, троллейбус ыҟам. После 8 ничего не ходит, рҳәоит. Шаҟа рҟынӡа аус шәуеи? Сара последние 5 часов сықәҵуеит ара. 6 часов уа ахьынтәи сгьежьуеит. Всё, уа ҳалгеит аус, уа уаагьы ыҟаӡам нас. Нас ахатә машьынақәагьы иахьымӡазгьы убас иацхало. Уаҳа акымзар. Нас амҩа ҳазну, Ӡыкәыта ҳәа мҩакы ыҟоуп, ҳамоуп, убахь автобус ҳабжьоуп, 35-й. Уа амҩа ыҟаӡам уажә. Амҩа ҳазышәымго ҳәа, избанда, машьына ахьааи, мчыбжьык аус аур, рессор хжәоит, атиагақәа бжьысуеит, егьи бжьысуеит, подвеска бжьысуеит, аҟаҵа ҳашаҿу ҳалган еиҭагьы убас амҩа ҳануп Хгычынгьы. Ауаажәларратә транспорт зхы иазырхәо апассаџьырцәа ракәзар, ирҳәоит шоураха акыраамҭа аԥшра шырцәыуадаҩу. Уажәы ҳара тройка ҳазыԥшуп, Старый посёлок, аха ирласны иныҟәаӡом, краамҭа ҳтәоуп. Шаҟа ҵуеи шәыԥшуижьҭеи? Ну, 20 минуҭ ҵуеит. Уахьтәи ахырхарҭала лассы-лассы ауадаҩрақәа шәызцәырҵуама ацара ма ааразы? Ааи, ицәгьоуп ацара-аара, избанда имаҷуп атранспорт. Ахәылбыҽха? Ахәылбыҽха иааӡам амаршрутка, атроллейбус заҵәык ауп иҟоу. Шаҟа рҟынӡа? 8 рҟынӡа иныҟәоит. Таксила сныҟәоит еиҳарак. Нас амаршрутки атроллейбуси сзыԥшӡам уи аара. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аҟынтәи Кьалашәырҟа иабжьоу амаршруттә таксиқәа русура шеиҿкаау дазааҭгылеит амҩақәҵаҩ. Асааҭ 7 рынахыс абри игылоуп, транспорт ара иҟоуп. Аус руеит, иаахҵәаны иуҳәозар, аамҭа ԥҵәаны акәымкәа, ажәлар ыҟанаҵы, ажәлар ныҟәонаҵ. 8, 9, уԥыхьашәоит. Ас еиԥшҵәҟьа ишьҭагылаҵәҟьаны лассы-лассы имцозаргьы, иуԥыхьашәоит транспорт ауп. Ӡынгьы-ԥхынгьы графикк алоума аус шыруа? Ӡынгьы-ԥхынгьы ажәлар рымаҵ аура аҟны еиԥшуп, ажәлар ыҟаӡам, ирацәаҩны ҳа ҳахьымӡартә еиԥш иҟаӡам. Ҳа ҳахь иаауаз зегьы давахаӡом. Бара шәхаҭа шәаагыларгьы ижәбоит заҟа аамҭа иадхало амашьына еиқәыршәаны дәықәҵара. Ахәылбыҽха асааҭ 18 ианырхыслак аҳҭнықалақь аҿы Алашарбага уҳәа ахырхарҭақәа рыла ауаажәларратә транспорт аныҟәара еиҳа иманшәаланы аиҿкааразы иӡбатәу азҵаарақәа дырзааҭгылеит Аҟәатәи автотранспорттә наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба. Аҭагылазаашьа ауаа рныҟәгара, ахәылбыҽханӡа асааҭ 8 рҿынӡа аныҟәгара зҳаламшо, иҳамоу акзаҵәык ауп проблемас, абылтәы иҭаҳтәу ҳамаӡам. Ҳара администрациа иҳанаҭо аԥара, аганахьала иуҳәозар, абылтәы аахәара ҳалшоит, 15-15 литр инеиҳаӡамкәа ирызҭаҳтәуеит автобусқәа, аҳәынҭқарра транспорт ҳнаплакаҿы иҟоу. Егьи аганахь дара рхалагьы аҷкәынцәа аныҟәызцо, дара рхалагьы абылтәы ҭарҭәоит, аха иҳазхаӡом, рымч ақәхаӡом, ҳаргьы ҳамч ақәхаӡом. Иахьатәи амш зыҟоу ала, абри адотациа иҳарҭо иацымлар ада ԥсыхәа амаӡам, избанзар абылтәгьы ахә иацлоит, убарҭ рныҟәгара азыҳәан, ҳауаажәлар рныҟәгара азыҳәан ишахәҭоу хәыҷык ацхыраара аиҳабыраҿынтәгьы ҳарҭароуп. Сгәы иаанагоит, убригьы иӡбахоит ҳәа. Хәыҷык аамҭагьы аҳәынҭқар иацәыцәгьазар ҟалап, аха сгәыӷуеит убригьы шаҳаӡбо ааигәа. Ауааԥсыра зыргәамҵуа даҽа зҵааракгьы ықәгылоуп. Аҳҭнықалақь аҿы аус зуа атаксиқәа рахь аҭел ианаслак, 15-20 минуҭ, зны-зынла еиҳангьы ԥштәыс ианрықәшәо ҟалоит. Уи зыхҟьо аԥхынра зымаҵ утәу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иахьацло ауп ҳәа азгәарҭоит атакси аусзуҩцәа. Даара ауаа рацәаны иаҳҭааны, ҳтәыла иаҭааны иҟоуп, убри азыҳәан ахьӡара ҳауӡом, зегьы ишрылшо еиԥш иҳарықәын, маншәалан ирласны инаҳгӡартә еиԥш. Зны-зынла иҳақәшәоит аԥшыра аныҟало, шәыԥшы, шәааԥшы ҳәа анраҳҳәо, зны-зынла, аха уигьы нас агәамҵрагьы ацуп, ҳаилыркаап ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳара ишлаҳалшо ала ажәлар ҳрыцхраар ҳҭахуп, излаҳалшо ала аус ҳауеит, аха инаҳзымхо ыҟоуп амашьынақәа. Убри иналыгӡаны ишәасҳәоит, ирҭахызар аусуцәа иҳадаҳкылоит, иҳацхраауа амашьынақәа иҟазар аус зуа, ираҳҭоит, ус аҭагылазаашьа риҭоит ҳаиҳабы, ашықәс иҭагӡаны аус рурц аҭахызар, иааир алшоит, иҳадҵааларц амашьынақәа аусуцәа ҳадаҳкылоит. Ажәакала, ауаажәларратә транспорт аусура ахьыԥсахтәу ахырхарҭақәа ыҟоуп, аха уи аус зыдулатәу зҵаараны иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Воструков, Аԥсуа телехәаԥшра.